وعلاه أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. ولا عدوان إلا على الظالمين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وشفيع المذنبين، سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إنا نسألك قوة الحفظ وسرعة الفهم وصفاء الذهن وفهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والعلم والقرآن والسنة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الرزق أوسعه، ومن العافية دوامها، ومن العمر أسعده، ومن الرحمة شمولها، ومن الإحسان أتمه، ومن الإنعام أعمه، ومن العيش أرغده. ونسألك من العلم أنفعه، ومن العمل الصالح أصلحه. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك، وقلوبنا بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, sadhâjâna tan-tarètan, la-bhâlâ jhughân ca-kanca, pencinta pendengar Qolia 371. Sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmolja'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Otamaèpon sadhâjâ para kèyaè, ma'kaè, kèyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâ èbhu nyaè, ustad-ustadzah, sè sadinètènè Qolia 371, lerres bâdâ neng è mangkèn arè, arè Selasa. Samangkèn arè Selasa, lerres è tangghâl 4 otabâna 5 Rabiul Awal 1445 Hijriyah, otabâèpon lerres tangghâl 19 September 2023. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong atas kasoddhiyânèpon. Ca-kanca sadhâjâ sè memperluas pancaran Qolia 371, sè biyasa terro istiqomah setiap pagi, saè sè èpancarraghi lèbât RPO, pancar ulang, otabâ pon jhughân sè èpancarraghi lèbât FM radio, lèbât channel-channel èpon internet, saè è Facebook otabâna neng è YouTube. Jhughânan sè mamancarluwaskan melalui pengeras-pengeras sowara sè èpancarraghi saè lèbât masjid, otabâna lèbât musholla, otabâna dhâri po'-compo', bâng-sèbâng. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, moghâ-moghâ sadhâjâna amalla sadhâjâ bhânto'anna kèngènga bâlessan sè lebbi rajâ dhâri Allah. Amin ya rabbal alamin. Èngghi jhughân moghâ-moghâ sadhâjâ hajat-hajat èpon èparèngana tekka, èparèngè tekka hajat. Sè ghi' ta' tekka, moghâ-moghâ dhuli èparèngana tekka hajat. Terutama hajat aziarah dâ' Rasulullah bân hajat aziarah dâ' ka Baitullah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bân jhughânan hajat-hajat sè laèn mandhâr kaparènga tekka. Terutama hajat nyerraè otang. Hajat nyerraè otang mandhâr dhuliyâ tekka otangnga serraè. Amin ya rabbal alamin. Pong-pong ghi' pèssèna bâdâ. Pong-pong ghi' hasèlla bhâkona ghi' bâdâ. Sè ghâdhuwân otang pas dhuli serraè. Dhâggi' mon lako sè wara' tadâ'â ta' nyerra polè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lerres è pagi samangkèn, Al-Faqir dâpa' polè kaangghuy mangghi'i sadhâjâ tan-tarètan pencinta pendengar Kuliah 371. Kalabân panyo'on dâ' ka Allah, otabâna sambi nyo'on dâ' ka Allah. Moghâ-moghâ sè èpanggi'i jhughânan sè mangghi'i. Padâ'â sadhâjâna kèngènga kasèhadhân, kèngènga kasèhadhân. Mandhârân sadhâjâna sèhaddhâ barokah. Sèhaddhâ abhâkta dâ' ka tambâna ajhâlânnaghi èssèna kaodi'ân panèka dâ' ka sè lebbi saè, dâ' sè lebbi bhâghus tor bhâjrâ. Èngghi terutama moghâ-moghâ pangaonèngan aghâmana ètambâ'âna. Amal-amal sholehna jhughân moghâ ètambâ'âna. Halal-halal rajhekkèna jhughân moghâ ètambâ'âna. Sokkorra atèna moghâ jhughân ètambâ'âna. Kasabbhârânna jhughân moghâ-moghâ ètambâ'âna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Kuliah 371, namong sè èpangghi'i dâlem kabâdâ'ân songkan, moghâ-moghâ dhuliyâ sehat, salamet. Moghâ-moghâ dhuliyâ bârâs, salamet. Pas ghâmpangnga mangghi bukona tamba. Amin, ya rabbal alamin. Èlang-èlang polè pona. Èngghi sè kasongkanan mandhâr sabbhâr. Tor tettep ta' putus asa, berusaha kaangghuy mangghi'i lan-jhâlânna sembuh dhâri sè songkan panèka. Amin, ya rabbal alamin. È ka'dinto Kuliah 371 ampon la nyiapèn tello' ajhâkenna. Nyiapèn tello' ajhâkenna. Ponapa sè èajhâkaghina? Pertama, Kuliah 371 ngajhâk bânnya'-bânnya' adzikir dâ' ka Allah. Bânnya'-bânnya' enga' dâ' ka Allah. Terutama enga'na dâ' ka pastèna abâ' è dâlem kaodi'ân panèka manabi kodhu aibâdâ. Kodhu aibâdâ. Èngghi jhughân dhâddhi paèmotan, dhâddhi enga' abâ' sè èpakon aibâdâ dhâri sè wajib atabâ jhughân sè sunnah, pas parlo jhughân èkènga'è lèbât ibâdâ-ibâdâ panèka èngghi sè bhendher, tor pas jhughân tor èkènga'è tempat-tempat ibâdâna. Manabi tempat ibâdâna kaulâ sadhâjâ, tantoèpon èngghi masjid. Tantoèpon èngghi masjid. Sabisa-bisana, sakowat-kowatta, usahakan dhâddhi sè bisa bân kowat. Kadhi napa? Sabâdâna pangabdhiyânna dâ' ka Allah, sabâdâna pangabdhiyânna dâ' ka Allah, ibâdâna dâ' ka Allah, bhâktèna dâ' ka Allah. Panèka salalu èlakonè neng è dhâlemma Allah. Dhâlem sè maksod manabi Allah marènta dâteng kaulâ sadhâjâ, manabi dhâlem panèka èpakon agungngaghi, èpakon molja'aghi, bân jhughân èpakon jhâ' paseppè, parammè'è bi' dzikir-dzikir dâ' ka Allah. Liqaulihi ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal. Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bai'un an dzikrillah wa iqamis sholati wa ita'iz zakati yakhafuna yauman tataqallabu fihal qulubu wal absar. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah marènta dâ' dhâr-kaulâ sadhâjâ makon amolja'aghi masjid. Amolja'aghi masjid. Aremmè'è masjid, ajâgâ masjid. Terutama è masjid kaulâ bân panjhennengngan èpakon aibâdâ. Èngghi bân samacemma, termasuk èpakon adzikir, èpakon maos Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè samangkèn rammè-rammè orèng berurusan kalabân masjid, ghun coma nèng è masalah bângonanna. Sè sampè' kalabân semangat, kadhi napa masjid sè bisa'a èbângon kalabân bângonan-bângonan sè mamadai, mamadai attas kabhutowanna orèng-orèng sè bhâkal arammè'è masjid. Coma saamponna masjid lastarè, mala pas tamba ta' semangat. Pas tamba ta' semangat. Èngghi tantona tadâ' laèn abâli dâ' ka pangèstona bâng-sèbângnga sè ta' dâ'-padâ. Imanna maksoddhâ, abâli dâ' ka imanna bâng-sèbâng. Insyaallah manabi imanna sekken, tantona jhughân sekken ngèbâ abâ' dâ' masjid nèka. Karana ca'èpon dhâbuna Allah neng è dâlem ayat sè laèn, Allah adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi." Pastèna istiqomah aramèyaghin masjid. Bânnè ghun istiqomah, bânnè ghun coma sebatas dâ' masjid sakalèyan, nger-maènger, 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 bâ ondur. Mala kadhâng-kadhâng karna bâdâ acara è masjid nèka, ghun coma saacara panèka sè arassa'aghi, tor sè èrassa'aghi manabi masjid panèka èrammèyaghi. Mangkèn bulân-bulân Maulid, mangkèn bulân Maulid, masjid-masjid panèka biyasana bânnya' sè mabâdâ acara molodhân. Èngghi lebur, ma'. Pas paddhâng katon manabi abâ' jhât pas abâli ka kennengngan ngabdhina dâ' ka Ghustè Allah. Karana è masjid panèka pas bânnya' amalan-amalan sè èlakonè. Lèbât acara-acara kasebbhut, pas bisa èpèrengngaghi maosan-maosan Al-Qur'an, maosan-maosan tahlilan, langkong-langkong maosan-maosan sholawat. Kèng kodhu èngghi jhâ' okor kalabân pèrak bân jembhâr, jhâ' okor bân napa can napsona. Mon èokor bân can napsona, nèka tako'-tako' ongghu napso nèka aghudhâ abâ', katon apangrasa la bhâghus polana ca'an acarana maulid ngormadhin bhâbhârâ Kanjeng Nabi, mala napso ongghuna ngèbâ'â dâ' ka sèttong kasala'an sè mon kalabân asala lèbât kabhâghusân nèka dhâddhi rajâna dhukana Ghustè Allah. Na'udzubillah. Ya angghuy ro kasopanan ro angghuy. Kasopanan kassa' angghuy. Akadhiyâ kadhâng bâdâ sholawadhân sè abhâreng tabbhuwân. Ya jhâ' tabbhu è dâlem masjid. Jhâ' tabbhu neng è dâlem masjid. Tako' abâ' ngormatèn Kanjeng Nabi kalabân maos-maos sholawat. Coma bâdâ terbângnga, bâdâ tabbhu'ânna. Dhâggi' mala madhâteng bhendhu-bhendhukana Kanjeng Nabi. Ngormatèn Kanjeng Nabi kèng sala ngangghuy. Napa? Èngghi karana ta' sopan ka masjid. Ta' sopan ka masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Polana kaulâ pernah mangghi dhâbu sanèka. Tarètan, è mas'ala hadis, akad nikah neng è masjid. Nemmo dhâbu sanèka. È dhâlem dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nèka polana berhubungan bân masjid, nè. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "A'linu hadzan nikaha waj'aluhu fil masajid. Wadribu alaihi biddufufi." Mapaddhângnga materrangnga bâ'na dâ' ka nikah. Waj'aluhu, bân adhâddhiyâghina bâ'na kabbhi hu dâ' ka nikah, akad maksodda, fil masajidi, neng dhâlem bânnya'-bânnya' masjid. Di akad nikah, nèka pakon sareng Kanjeng Nabi èjhâlânnaghi neng è masjid. Wadribu, bân padâ nabbhuwâ kabbhi. Wadribu, bân padâ nabbhuwâ kabbhi, alaihi, attas pernikahan nèka. Biddufufi, kalabân hadrah. Biddufufi, kalabân hadrah. Hadrah bâ'na ghâllu ghi. Biddufufi, kalabân kidaf nèka, gendhâng nèka. Lah, nèka bâdâ olama adhâbu, ètafsèrèn, èpajellas. Ca'èpon dhâbu, "Wadribuhu, wadribu alaihi biddufufi kharijaha." Nah, sanèka. Dhâddhi, sopajâ tettep ta' maèlang manabi bâdâ pakon ngormatèn masjid, tettep penghormatan dâ' ka masjid nèka èlampa'aghi, termasuk bânnè pas nabbhu hadrana è lem masjid. Dhâddhi maksod parènta nabbhu hadra nèka attas bâdâna akad nèka nèka. Attas bâdâna akad nèka nèka. Soal jhâlânna nabbhuna dâ' ka hadrana nèka ca'èpon dhâbuna ulama, kharijaha, neng lowarra masjid. Èngghi tanto bisaos tadâ' laèn mè' angghep korang sopan, Ma'. Korang sopan nèka. Nger-maènger è masjid kalabân sè ta' patot. "A'linu hadzan nikaha waj'aluhu fil masjid." Di nikana ènyata'aghi pakon lakonè neng masjid. "Wadribu alaihi biddufuf." Nèka ta' abâli ka masjid polè nèka. "Wadribu," bân pas nebbhuwâ, "alaihi," attas bâdâna pernikahan nèka, "biddufufi," kalabân gendhâng, kalabân hadra. "Fil masajid," bhunten tadâ'. "Kharijaha," mala sè bâdâ dhâbu. "Kharijaha," lowarra masjid. Dhâddhi, dhemmi ajâgâ kamoljâ'ânna masjid, nger-ènger sè èpakonnaghi neng è masjid, sè jhân lakar asambhung bi' masjid lima buniyat lahu. Èngghi ompamana bâdâ sè ngasokanè hadra è dâlem masjid kalabân alasan-alasan tertentu, ya ta' onèng. Coma manabi abâli ka mas'alana abâ' èpakon ngormatèn masjid, nger-ènger ka sè jhâ' ta' peddhu ka apa pentingnga manabi masjid panèka èbângon, nèka jhâ' ghuy-angghuyyaghi. Napa mon ghun coma nabbhuwâ hadra, ma' pas harus neng è dâlem masjid, mon neng è lowar napa? Kan lebbi peddhâng abâ' nè. Napa èngghi, Ma'? Menghormatèn dâ' ka masjid nèka. Di lan-bulan Molod mangkèn nèka, torè usaha'aghi kadhi napa mon bâdâ molodhân sè pas kabhendherrân èsabâ' è dâlem masjid, usaha'aghi bilâ nabbhuwâ hadra bagi kapahadra'an sopajâ neng-enneng è lowarra masjid. Ya, lowarra masjid ko maksoddhâ èngghi sè ta' maso' ka dâlem kata lingkup otabâna garis masjid nèka la. Padahal nèka kan nyambhung bi' sholawat, ma' bâdâ sè ta' nyambhung bi' sholawat. Ta' nyambhung ka kabhendherrân, malah sabâgiyân dhâbu nyambhung dâ' ka sè sala. Ponapa? Ya, amolodhân è masjid, coma pas ako'-roko' neng è masjid. Lah, nèka ca'èpon sabâgiyân ulama, aroko' è masjid hokomma haram. Bânnè aroko'na sè haram, walaupun bâdâ sè ngarammaghi aroko', ompamana kita mondhut ka sè ngèngèngaghi aroko', ya kèngèng aroko', coma bâdâ kennengngan-kennengngan sè ètantowaghi, nandi artè jhâ' pas dâ'-padâ'aghi masjid ka sè salaènna masjid. Maskè la bâdâ bâddhân lolongnga, maskè la bâdâ asbagghâ, mon è masjid jhâ' aroko'. Cè' biyasana nèka bânnya' para kaom-kaom, kaom masjid, mabâdâ molodhân è masjid, mala pako'-roko' neng è lem masjid. Tèghâlla la atanya sampèyan dâ' ka kèyaè-kèyaè sè bâdâ è sakètarra ghâpanèka. Atanya dâ' ka para alim ulama sè bâdâ è sakètarra sampèyan, tanya. Ma' pas bâdâ dhâbu bahwa aroko' è masjid panèka ta' èkèngèngaghi kèyaè, bâdâ napa? Ong nabbhu hadra bisaos sè lakar la berhubungan kalabân sholawat. Ghi' termaso' bâgiyân ta' bhâghus manabi hadra kasebbhut ètabbhu dâlem masjid. Dhâddhi torè hormatè nongghun masjid nèka. Masjid nèka terhormati ongghuwân. Yu'badu fiha Allahu bitauhidihi wa dzikrihi wa tilawati ayatihi. Dhâddhi la jhâ' por-campor ka sè laèn. Ngormadhin kaulâ bân panjhennengngan, amolja'aghi kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka masjid nèka. Torè sebbhut-sebbhut asma Allah. Aibâdâ'â dân kaulâ dâ' ka Allah neng è dâlem masjid. Adzikir kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah è dâlem masjid. Bân maosa Al-Qur'an dân kaulâ neng è dâlem masjid. Kebetulan ompamana abâ' jhât adzikir bân maos Qur'an è masjid, jhughân jhâ' pas ghâmpang rèng-manyarèng. Tako'-tako' kebetulan neng è sakètar abâ' bâdâ orèng sè asolat. Makè adzikir ghi' bâdâ atorra kèya. Adzikir bâdâ atorra. Napa polè kaulâ bân panjhennengngan maos sholawat ètabbhuwin. Maos sholawat ètabbhuwi. Dhâddhi, torè èngghi sabisa-bisana hormatèn masjid, jhâ' sampè' masjid nèka èroko'è. Jhâ' sampè' masjid èroko'è. Dhu anapa mas kèya amolod? Kaulâ bân panjhennengngan sanaosa ta' sabâ' è masjid. Sabâ' è di lowarra napa? Jhâ' sabâ' è masjid. Ghi' orèng-orèng sè awam, orèng-orèng sè budhu, panèka pas ngangghuy sakenceng. Polana ca'an bâdâ asbâgghâ, jhâreng bânnè atoran lolong sè ngotorèn ka masjid. Bânnè atoran lolong sè ngotorèn ka masjid. Bânnè atoran abuna roko' sè ngotorèn ka masjid, tapè owa'na. Tapè owa'na nèka sè ngotorèn ka masjid, walaupun ta' paddhâng kaulâ nèngalènè hasèl kotor, sabâb aroko' è masjid kèng ghun hokomma. Padâ bân sè ngotorè uwa'na roko' nèka. Mon uwa'-uwa' sè bânnè uwa'na roko', ta' ponapa, ma' uwa'na dupa. Nah. Ma' bâdâ bhidhâna, iyâ, makè nyamana jhât bhidhâ, ma'. Mon roko' nèka kan ad-dukhon, dukhonun. Mon dupa-dupa kabbhi sè èobbhâr nyamana bukharun. Laèn. Jhât sè mon anyama dukhon nèka ngotorè, walaupun kotorannya tidak tampak. Dhâddhi bagi sè andi' tugas-tugas kamasjidhân, dhâri takmir-takmir bân jhughân remaja-remajana, panèka sopajâ mon mabâdâ acara nèng è dhâlem masjid, usahakan masjid jhâ' kotorè dhâri uwa'na roko'. Bân jhâ' kotorè dhâri sampa-sampa sè laèn, kotoran-kotoran sè laèn. Sapanèka jhughân dhemmi ajâgâ kamoljâ'ânna masjid, mon teppa'an bâdâ kiyaman sholawat, biyasana sholawat nèka ètabbhuwin, mon nèng è masjid jhâ' bu-nabbhu, nabbhu ka di lowar masjid. Ma' lè paddhâng, wa, mon masjid panèka ongghu-ongghu jhât èkaghâbâyâ kaangghuy tojjhuwân ibadah. Ghâ-moghâ manfaat, ghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ sadhâjâna sè araksa tor ajâgâ masjid dhâri hal-hal sè ta' bhâghus. Napa polè pas koca' sè ta' sopan, sè ajâgâ sadhâjâna mandhâr ègolongaghina ka kadhâbu minal muhtadin. Orèng-orèng sè padâ kèngèngnga apolong nèng è golonganna orèng-orèng sè kèngèng pètodhuna Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Cokop saka'ènto dhimèn. Insyaallah lagghu' bisa èsambhung polè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islama wal muslimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma ftah alaina futuhal arif. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Sambhungnga polè lagghu' èngghi, moghâ-moghâ tettepa dhâddhi sè steady selalu bâdâ neng è frekuensi 14371. Saporana, as'adanallahu wa iyyakum bi ta'ati, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.